Dai ni Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe n tang tsun hkra shakawn ai, KBC mu na kyit hkai magam dap kaw nna woi awn galaw ai, ndai online mungga hta shang lawm lu ai, Karai Kasang a chyeju shakawn ai kabu ai, KBC hpe chyeju dum nngai. Anhte dai ni jawm myit yu na matu ga baw, anhte jawm na la na ga baw gaw, tengman tara rap ra lam, tengman tara rap ra lam ga baw re. Anhte shawng nnan Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga. Anhte hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e, nang madu chyeju anhte a ntsa galu kaba la nga ai. Dai ni, ndai KBC Ginjaw Rung kaw e, ndai mungga hpe htawn shalai na matu ahkying aten ahkaw ahkang nang madu jaw ya ai majaw, mauhpa chyeju hpe shakawn ai, nang madu na shangun kasa wa hpe shagying shadan hkap la nna jai lang rit. Ndai mungga hpe htawn tsun ai shaloi nang madu rau rai nga ya rit. Ndai mungga hpe na la, na kashu kasha ni, hpunau ni yawng a ntsa e, ngwipyaw ai chyeju jaw ya rit, shaman ya rit. Na mungga na la ai hte, n-gun atsam ningnan lu la mu ga, yawng hte hpe nang madu chyeju jaw rit, shaman ya rit u. Ndai ahkying aten mahkra nang madu lata hta ap ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu mying hta akyu hpyi ai Wa e. Amen. Chyum mungga hpe hti na re. Tara Jahprang laika daw kaba 32, kaji 4, dinghpring ai hte tengman ai wa shi rai nga ai. Dinghpring ai hte tengman ai wa shi rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 14 kaji 6, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Yesu gaw tengman ai lam, asak ngai rai nga nngai, nga nna tsun da sai re. Amo laika daw kaba 5 kaji 24, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui nga ai hka nu zawn lui nga u ga. Amo daw kaba 5 kaji 24, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam lui nga ai hka nu zawn lui nga u ga. Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 32, nanhte nye a ga hta grin nga myit yang, nye a sape teng teng rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai. Dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Nanhte nye a ga hta grin nga myit yang, nye a sape ni teng teng nanhte rai nga myit dai. Nanhte tengman ai ga hpe mung chye lu nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na myit dai. Yesu tsun ai ga re. Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai Madu re ai lam, chyum mungga hta anhte na lu sai. Dai majaw, nambat langai hta, Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai tara rap ra ai Madu rai nga ai hte maren, shi hpan da ai shinggyim masha yawng hpe mung, maren mara shi tsawra ai, maren mara hpan da. Shinggyim masha yawng a matu, shi kashu kasha yawng a matu, maren mara hku nna marang jahtu ya ai, maren mara hku nna jan mai ya ai. Shinggyim masha yawng hpe shi tsawra nna, hkye la na matu kasha shingtai hpe shi dat ya sai. Dai re ai majaw, nambat lahkawng hku nna gaw, Karai Kasang gaw shi dinghpring ai, tara rap ra ai Madu rai nga ai hte maren, shi a kashu kasha ni hpe mung, dinghpring ai, tara rap ra ai, tengman ai kashu kasha ni tai nga na matu, shi ra sharawng nga ai. Tengman ai hku nna asak hkrung nga na, dai gaw shinggyim masha ni a matu grai manu dan ai re ai hpe, anhte chyum mungga hta mu lu ai. Myit hti lai wa sai Amo daw kaba 5 hta, Israela amyu masha ni a lapran kaw e, tengman tara rap ra ai lam n nga ai majaw, Karai Kasang shanhte hpe sharin ai re. Shanhte shada da dip lu dip sha ai, matsan mayan re ai ni hpe dip lu dip sha ai, roi rip ai, n tara ai hku tara jeyang dawdan ai, Karai Kasang a masha ni hpe zingri zingrat ai, myihtoi ni hpe sat ai, gyit hkang ai, htawng sharawng ai. Ndai zawn re ai, n tara ai lam ni shanhte a ta kaw nga ai majaw, Karai Kasang gaw dingman ai lam, tengman ai lam, hka zawn nanhte kaw lui nga u ga, dai hku nna tsun sai re. Bai Yesu Hkristu mung, Mahte a laika daw kaba 8 hta, nanhte nye a ga hta grin nga ai rai yang, nanhte nye a sape ni teng teng rai nga myit dai. Nye a ga hta nanhte grin nga, nye a mungga hpe nanhte hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang, tengman lam hpe nanhte chye lu na, bai dai tengman lam mung nanhte hpe shalawt na re, nga nna Madu Yesu Hkristu tsun da sai re. Dai re ai majaw gaw, tengman lam hku nna hkan nang hkan sa asak hkrung na hpe Karai Kasang gaw grai ra sharawng nga ai, shi a kashu kasha ni hta, ndai mungkan hta tengman tara rap ra lam nga ra ai hpe anhte mu lu hku re. Nambat masum hta tengman tara rap ra lam hpe tinang kaw nna hpang ra ai, hkan nang hkan sa hpang ra ai ngu hpe mu lu hku re. Kaga masha ni tinang hpe n tara hku, n tengman ai hku nna galaw na hpe tinang n ra ai. Dai re ai majaw, tinang mung kaga masha ni hpe tengman ai hku, tara rap ra ai hku nna matut mahkai nna galaw na hpe Karai Kasang ra ai. Dai re ai majaw, dai lam hpe tinang kaw nna hpang ra ai. Dai majaw, dai ni anhte myit yu na ga san gaw, anhte tinang a asak hkrung lam hta tengman tara rap ra hku nna hkawm sa nga ga ai kun? Tinang a dinghku hta, tinang a ningrum ningtau hte matut mahkai ai lam, kanu kawa hte kashu kasha shada matut mahkai ai lam hta mung, nawku hpung ni hta hpung woi ni shada da matut mahkai ai lam, hpung woi ni hte hpung masha ni, hpung myit su ni hte ni a lapran matut mahkai ai lam, tinang lawm ai wuhpung wuhpawng hta tengman tara rap ra ai lam, tinang buga mungdan hta tengman tara rap ra ai lam, dai nga ai kun? Tinang shang lawm ai dai shara kaw tinang gaw tengman tara rap ra lam a matu, tinang galaw gun hpai nga ai kun, shakut nga ai kun, tsun shaga shang lawm nga ai kun, ngu ai hpe anhte myit yu ra hku re. Dai majaw, tengman tara rap ra hpe ra sharawng ai rai yang, anhte kadai mung kadai, tinang lawm ai wuhpung wuhpawng hta, nawku hpung kata hta tengman lam hte seng nna, anhte tsun shaga ra ai, shating sharai ra ai. KBC a ndai shaning 50 ning, bai matut nna shaning 50 ning naw jat ai ga baw gaw, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 re. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe nanhte tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta nanhte kaba rawt na marin dai, dai hku tsun ai. Tengman ai lam hpe tsun na, rai timung, tsawra myit hte tsun na. Ya anhte wuhpung wuhpawng hta e, shada da ana hkat ai, agam ai, dai majaw n jaw ai, n htuk n ang ai chye timung, dai kaw ai shating sharai na, tsun shaga na, madi madun na, kadai mung dai hku n galaw ai lam law malawng byin nga ai hku re. Dai hku rai yang, dai wuhpung wuhpawng gaw n tengman ai, n tara ai wuhpung wuhpawng bai tai mat mat wa wa re. Dai re ai majaw gaw, ndai tengman tara rap ra ai lam byin lu na matu, tinang hta mung lit kaba nga ai, ngu hpe anhte chye ra ga ai. Tengman tara rap ra ai lam n nga jang, dai wuhpung wuhpawng, dai ginra hta simsa ngwipyaw ai lam n nga na re. Simsa ngwipyaw ai lam lu la na matu gaw, tengman tara rap ra ai lam hpe anhte n lu lu hkra anhte galaw ra ga. Ya anhte a dinghku ni hta anhte kashu kasha ni nga, ma yan nau ni hpe anhte gaw jaw lu jaw sha ai lam, bu hpun palawng ni mari ya ai lam ni hta mung, rap ra ai hkun na n galaw jang, ma ni a lapran e n pyaw ai, manawn ai, ga law hkat ai, kanu kawa hpe n ju ai, n pyaw ai, hpang jahtum e gumlang wa. Dai re ai majaw gaw, dai ni mung ndai mungdan, ndai mungkan hta e, tara rap ra ai lam n nga jang, dai mungdan n pyaw ai, gumlang ai lam ni byin nga re. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw tengman tara rap ra ai lam byin na matu, nang ngai anhte hpe jai lang mayu nga re, tinang kaw nna ndai lam hpang ra nga re. Dai majaw, nambat mali hku na gaw, ndai tengman tara rap ra lam, ngwipyaw simsa lam byin na matu, anhte a atsam hte anhte n galaw lu na re. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang kaw hpyi ra ai, Karai Kasang hpe tsun dan ra ai, Karai Kasang anhte hpe teng teng shabyin ya na re. Ya, anhte a Chyum laika ga shaka dingsa labau hta e, Israela amyu ni hte seng nna, anhte galoi mung na yu ai. Rai timung, anhte myit yu na lam nga ai. Israela amyu masha ni Egutu mung e shaning 400 ning daram shanhte mayam yam ai. Shawng nnan daw hta ndai Yawsep woi awn ai aten hta simsa ai, shanhte hpe tara rap ra hku na galaw ai, karum ai. Rai timung, hpang daw na hkawhkam hkaw seng ni, Yawsep hpe n chye ai ni gaw, Israela amyu masha ni hpe zingri zingrat lam galaw ai. Israela amyu masha ni law htam wa, chye chyang wa, dai majaw shanhte hpe hkrit kang wa, dai majaw shani shana bungli galaw shangun ai, shanhte hpe shamyit kau na lam masing ni galaw wa, shangai wa ai lasha yawng hpe sat kau na matu, shangai karum ai num ni hpe shanhte matsun ai lam ni byin wa ai. Karai Kasang gaw hpa majaw ndai Egutu hpyen ni hpe kalang ta n shamyit kau a ta? Israela amyu masha ni hpe kalang ta n shalawt a ta? Ndai anhte myit yu shara nga ai hku rai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ahkaw ahkang jaw da ai, n-gun atsam machye machyang jaw da ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hku na bungli galaw ai wa mung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shaga la nna, ndai Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na lawt na matu shi lajang sai re. Mawshe a matu Egutu hkawhkam hkaw de bai sa na matu n loi ai, shi dai kaw na hprawng ai wa rai nga ai. Shi dai de sa du jang, shi hpe sat kau lu ai. Gyit hkang zingri htawng sharawng lu ai. Rai timung, Karai Kasang shangun ai majaw shi sa sai hku re. Hkawhkam hkaw kaw e ndai nhtu laknak, nhtu nri, hpyen, n-gun, grai sin taw nga ai shara rai nga ai. Tim Mawshe gaw daw hkrawng langai sha lang nna, shi sa du htawm e Israela amyu masha ni hpe dat ya na matu, shi sa tsun sai. Kalang sha n re ai, shi lang hkawhkam wa hpe tara ndai, shi a amyu hpe nawku daw jau na, ahkaw ahkang jaw na matu, shangun dat na matu, shi sa tsun sai re. Hpang jahtum e, shanhte a shadang sha ni hpe Karai Kasang sat kau shangun ai, shawng shangai ai lasha ni hpe, ndai zawn re ai lam ni Karai Kasang galaw ai. Dai gaw Mawshe hpe, Arun hpe jai lang ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw dai hku nna shi amyu ni lawt lu na matu, bai dai ni ndai mungkan hta mung tengman tara rap ra lam ni byin na matu, anhte shinggyim masha ni hpe, shi kashu kasha ni hpe jai lang nga ai ngu hpe mu lu ai hku re ai. Babulon mung e Israela ni ndai bawng dung ai aten hta mung, ndai hkawhkam jan Esta hte shi a kawa di Mordehkai woi awn ai hkawhkam hkaw kaw nga ai aten hta, ndai Haman ngu wa munggyi wa gaw, shi myit ai hku nna, ndai Israela amyu ni Mordehkai n hkan ai majaw, shi lai wa shaloi gum dagup ai lam n galaw ai majaw, Israela amyu masha ni hpe n ju ai, pawt ai, yawng hpe sat shamyit na matu galaw, rai timung, Karai Kasang gaw ndai kaw nna lawt na matu, Mordehkai hte ndai Esta hpe jai lang sai re. Karai Kasang gaw nyan hpaji daw ya nna, hkawhkam wa ndai Haman hpe mahtang sat kau na lam ni shabyin dat sai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte n hkru n shawp ai n tara lam amyu myu kaw nna anhte lawt lu na matu, Karai Kasang gaw nang ngai anhte hpe jai lang. Tinang a wuhpung hpawng kata hta, nawku hpung kata hta, tengman tara rap ra ai, ngwipyaw simsa ai lam nga na matu, nang ngai anhte hpe shi jai lang nga ai re. Dai majaw, shi jai lang hkam ai kashu kasha ni anhte tai nga na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, tinang a hkumhkrang asak hkrung lam hpe Karai Kasang a lata hta anhte ap nawng ra nga ga. Karai Kasang hpe n chye ai ni, tengman tara rap ra ai lam hpe shanhte n chye na re. Tengman tara rap ra ai lam hpe shanhte n lu hkan na re. Dai majaw, dai ni ndai mungkan hta n tara ai lam, n tengman ai lam byin taw nga ai. Tinang a akyu hpe ahkyak madung tawn nna, asak hkrung ai ni law ai. Tinang a mungdan galu kaba jang ram sai, manang wa mungdan gade hkrat sum yang hkrat sum, gade hpang hkrat yang hpang hkrat. Tinang lu su yang ram sai, tinang chye chyang jang ram sai, manang wa gade machyi hkrum yang machyi hkrum, dai hku nna, shinggyim masha hku nna gaw, dai hku sa wa ai hpe mung anhte mu lu ai re. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang kaw ndai mungkan e tengman tara rap ra lam ni nga na matu mung, anhte akyu hpyi ra ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni a matu mung, anhte akyu hpyi ya ra, tengman tara rap ra lam hpe shanhte chye lu na, hkan sa lu na, Yesu Hkristu gaw tinang hpe n tara ai hku galaw ai wa a matu akyu hpyi ya na matu, anhte hpe matsun da sai hku re ai. Dai re ai majaw, anhte gaw tengman tara rap ra lam, simsa ngwipyaw lam ra sharawng ai ni re ai majaw, anhte gaw n tara ai hku galaw ai ni a matu mung akyu hpyi ya na, shanhte hpe hpaji jaw na, shading sharai na, anhte hta lit nga ai hpe mu lu ai hku re. Ndai lam ni mahkra byin tai awng dang na matu, tinang a hkumhkrang myit masin hpe Karai Kasang lata hta anhte ap nawng ra ai ngu ai hpe mung mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw tengman tara rap ra ai Madu re, shi bungli galaw nga, shi bungli galaw ai kaw anhte shang lawm lu na matu, anhte a myit masin hkumhkrang hpe anhte gaw jasan seng ra ai. Dai re ai majaw, tinang a yubak mara hpe mung, tinang a amyu ting a yubak mara hpe mung anhte Karai Kasang kaw sit shang nna, hpyi nem tawngban nhtawm e, Karai Kasang a mara raw dat ya ai hpe anhte hkam la, rai nna, shi jai lang ai kashu kasha ni, jai lang hkam ai ni anhte tai ra hku re. Anhte matut nna asak hkrung sa wa na lam, tinang a amyu buga hpe matut nna gaw gap sa wa na lam hta, tengman tara rap ra lam gaw grai ahkyak na re. Dai re ai majaw, dai lam byin na matu mung, anhte akyu hpyi na hte, woi awn ai ningbaw ningla ni a matu akyu hpyi ya na, tinang a amyu buga hta e gaw gap magam bungli galaw nga ai ni a matu akyu hpyi ya na, tinang nan mung mai byin ai maga hku nna shang lawm gun hpai na matu, Karai Kasang gaw anhte yawng hpe mung saw shaga nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hpe na la ai ni, ya dai ni kaw nna, tinang a hkumhkrang myit masin hpe anhte shajin saga ni? Anhte san, tinang a hkum hpe san ga, tinang a ra rawng shut hpyit ai yubak mara ni hpe Karai Kasang hpe tsun dan, mara raw dat hkam rai nna, Karai Kasang gaw mauhpa magam bungli ni hpe galaw nga ai lam hta, nang ngai mung shang lawm na, Karai Kasang jai lang hkam na, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai re. Dai majaw shi hpe anhte kamsham ga, shi hta tinang a asak hkrung lam, dai ni anhte jawm ap nawng ga, shi hpe chyeju dum shakawn nga ga, shi hpe shagrau sha-a let, tengman tara rap ra lam a matu, anhte asak hkrung na matu, anhte shajin ga, ap nawng ga, ngu nna, ndai mungga hpe htawn shalai re.